Sahsi e mweidohng sowen sai, mwohn pahn mwalok men, pourakid men sipid. Sahsi e mweidohng pourakid rahsi ansou. Komw. Maing Chairman, I men pekihda ahi ansou. Komwi, komwi. Ma pwe se kak ntingihdi ahi. Pwe I pahn wiliandi ahi pwoud oh nei sounkoa. Ni mehlelo iei mwomwohdiso en Pourakid. I patehng kawahu kan me re patohwantieng kin kitail. Pwehki ei sohte wehwehki lapalap en wai en tiahk oh amwail tungoal werek kan. Lapalap koaros en pelian me mwomwohdiso en souleng koaros, I men pekihda pahn kupwuramwail, pwehki ei sohte ese mahsen wahu en pei wet. I men patohwan pekihda pahn kupwuramwail, re ketin kamwangei, pwe I en kak doadoahngki mahsen mengei. Pwehn mengeiong ie nin duwen ei patehng wia wiliepe men. Se inenen kaping laud kihdohn mwomwohdiso en Mahn Sapwellimamwail Kasamwopil mwahu. Kalahngan en kumwail, Sasiona. Rerrer, tungoal kaping kalahngan, kalahngan en kumwail. Kalahngan te. Ke pahn pwurehng, ke kak doadoahngki sapwellimomwi? Pwuhk. Mwahu. Mwohn ei doulahte, se paseng kapingki me doula mwo ngehi nan se wia, se pali, se kataman wahu kaping Sises Krais. Wauneki mahs koaros, KT, government, sia keieu mwomwohdiso. Wauneki me chairman sahi oh sapwellimomwi sahi. Mahmahki ngehi, ngehi pahn ngehi me keieu ahneki peren, Rais me, Pastor Rema Sirani. Ngehi se ahneki kaping la pwe Kauno Kohs mweidehng ei sipin wahnpoaron la, ei sipin kamadipw sarawi, sampah pwon, ngehi paseng kamwahu. Pwe ih wei kaping en nin la. Ongin dahme sansal sang Ilmesen wa, lihdo ansou kis me ngehi ahneki kaping la pwe chairman sahi en ruruwesu, keilahn ie, kapwanik sa, se ngehi pwuriamweiki dahme mino mwuhs, se pwuriamweiki de ia mwomwohdiso en killa de ia, wiahs kaping la pohn kamwahu koaros. Mehlel doadoahk en rongamwahu kamwahu pil me irila nan soangen doadoahk. Mehlel se pili amwasi kisehn dahme Kauno kesihnen kamwahu, sasi rahn. Kaping kalahngan kin pwuh mahs, pwuh peidek mahs. Me inenen pwuh mwahu, de inenen sek lingan. Pwe ngehi men wiliankihdi kis, I mehlel, wiliandi, suwed rehdi, ia, sounkowa ka, sounkowa me, ma rahn men sek wiahla kaping, komw kupwure, chairman sahi komw kupwure pil uhdahn arail wasa, ni sounkowa, oh pil ketiko, ia, sounkowa tei. Kalahngan kamwahu, so ekis me lapalap en rahn pil kin kalahngan. Ma kamwahu lo, se wehwehkin lokaia kirinis. De ngehi pahn ire mahs pwe dihme pwurkor. E pwur? Pwurkor. Kalahngan kamwahu, nan mahs kamehlele, Kauno me kaspahn soahng koaros. Pwe uwen me kan paskiong kamwahu nan. Sasi open hands. Kalahngan. Mwohn mehkoaros, I men wahnki sounpei Koht, oh pil wahnki koarusie me iang patehng doadoahk en rahn. Ma ketin kupwure ie pwe I en kak salehda, pwe I sohte wehwehki lokaiahn Pohnpei ni wahu, a I en kak doadoahngki dahme I ese. I leme me ahi pwoudo me pahn weiongki pwehki ih e pil iang soang ko nan aht mwomwohdiso. Ndaiong me e pahn weliankihda pwe e sohte iang pwukoa. A e pahn weliankihda kaping a dene soh, ngehi me pahn, okay. I men wia ahi kaping laud ong Samatail Koht, pwehki sang ni ah koasoandi, en Kauno Koht ah koasoandi me I men kaselel. Dahme e kin koasoanehdi kin uhdahn pweida mwahu. A I pil men wia ahi kaping ong tohn mwomwohdiso en Mand, pwehki dahme sansal ni menseng oh pil ni souwas. Kalahngan en kupwuromwail koarusie. Kalahngan en komwasiohn nek dahme sansal me. I men pekihda me I pahn lokaiahn Mand. Ngehi uhdahn peren pwe, de pwe komwasi wehwehki pwe ngehi emen seri Mand. Ngehi sikida Mand. De ngehi sohte kak manokehla Mand. Ansou wet me ngehi kei ahda Mand, de ngehi kei loaloid. Pwe ngehi kei samanda. Ansou pwe me ngehi kei sikisik, de mineme. Pwe ngehi pwihn kalimau, de ngehi ahsang Mand. A pwe Mand mwahu a ong nah sapwes. E ahsang mwo ngehi kasikepe pwe pwudungdi nah sapwes ro lel time. De pwe ngehi uhdahn kak loalehda kalahngan en Kauno pwe e mweidohng pwe ngehi kak ahdo wia kamadipw sarawi nan mwomwohdiso en Mand rahn. De ngehi peki pwe kumwail kapkapkin kis pwe anahne sen pwurala, sen kak en sek sansal ong komwasi dahme komwasi wia. Kauno en kak pwupwuhki komwasi, de Kauno en kak kalapehla dahme komwasi wia. Sohte me sekila pwe mie saying ehu pil, ma ke kasehdala ehu peida, de e mweridi dirisang. A ma ke kasehla lepomwo, ke kasehla lepomwo, e sohte kak en pwuridi. A ma ke kasehdala peida, de e pwuridi. Kalahngan komwasiohn nek pwe. Ngehi pwe ngehi kalapehkihla ahi kaping koul, dahme rahn mwahu rehmw men. Ngehi pwe ketipedak, en ketipedakla time. Pwe e soun kohwada se pidakla ia, dien. E ket kohwada me en ketipedak. De kak ketiparohng. Pwe de pwe irail rong koul. Ngehi sewehng il mwahu, a ngehi emen kin, ngehi ke peren kin koul. Pwe ngehi men wia ei kaping ong reh Samsasi Koht. De kak reh komwasiohn. Komwasi kupwurehla ngihl suwed. Lokaiahn ah koul kisik, ngehi kan mwahukin pwe ngehi kan emen koul. Kitail en ahneki mohngiong karakarak. Kitail en ahneki mohngiong mwakelekel. Ih me Kauno ketin kupwurperenki. Kitail en ahneki mohngiong karakarak. Kitail en ahneki mohngiong mwakelekel. Ih me Kauno ketin kupwurperenki. Kitail en ahneki limpoak. Kitail en ahneki popohl. Kasalehda omw peren ong Kauno Koht. Kitail en ahneki eimah. Kitail en pil kanengamah. Ih me Kauno ketin kupwurperenki nan tiong soaramwahu ong me teikan. Kitail en mweidohng ih at mohngiong. Kitail en mweidohng ih at mohngiong pwehn kakaun. Ih me Kauno ketin kupwurperenki. Kitail en ahneki limpoak, kitail en ahneki popohl, kasalehda peren ong Kauno Koht. Kitail en ahneki eimah, kitail en pil kanengamah. Ih me Kauno ketin kupwurperenki nan tiong soaramwahu ong me teikan. Nan tiong soaramwahu ong me